Halo teman-teman, kita semua pasti pernah batuk kan? Namun, masih banyak orang di sekitar kita yang tidak mengetahui etika batuk yang benar. Apa itu etika batuk? Etika batuk adalah upaya pencegahan penyebaran virus atau bakteri menuju udara bebas dengan cara menutup mulut dan hidung dengan tisu atau lengan baju. Nah, berikut etika batuk yang benar. Pertama, ketika batuk, tutuplah mulut menggunakan tisu atau sapu tangan. Jika tidak ada, maka gunakanlah lengan bagian dalam, bukan telapak tangan. Yang kedua, menggunakan masker ketika batuk dengan metode yang benar. Yang ketiga, buang tisu dan masker yang telah digunakan ke tempat sampah. Dan yang keempat, mencuci tangan menggunakan air dan sabun minimal 20 detik atau bisa menggunakan hand sanitizer. Nah, itulah etika batuk yang benar. Mari lindungi diri dan orang sekitar dari penyebaran penyakit berbahaya. Tetap jaga kesehatan, semoga bermanfaat.